Доброволорам бүгүн отуин 13 күнө эки сагасыр информационный береке агасаңар часта таартын көрөгө студия Алексей Семенов менен Левин маңына бүгүнкү беребититтен кылгастык. Аскы цукага сага серигер 4-дөн 5 кеги коронавирус тата. Сымнатар мэрэлэри ылыны 2 түхүм агар медицина тептелери кыралан үлэлерин арылан үлэлерин сагалан барыктара. Потулустар касаенгы Путина сахаланна быйыл республикага 5-тинчи тонна көмүс катырыкта акпалыктаны. Нюрбага тиңне ахардактан от системе быстан сүйлөп өлүлөр. Сунтар уст етигер пенациолит оңорулар. Асмыцука саха сергер 4-дөн 5 кеги коронавирус тата. Бутуунан вице-премьер Ольга Балапкина бүгүн отуин 13 күнүгер этте. Жугускай готу 5 кеги үйе бүлүгө 3 кеги кылдыбыт. Өссө саңа гарахтар нерингири оруюнугар көстүбиттер. Барыта холбан отуин 13 күнне атуругунан саха сергер 4-дөн чагыс үстөдөн 4 кеги өрүйдө. Сами по себе, к сожалению, в Нерингринском районе случаи являются случаями новыми. Да, значит, это у нас новые появились случаи. Что касается Верхневилюйского района, то так же, как и для всех остальных сельских районов, данные случаи являются непосредственно завозными из, соответственно, из других районов нашей республики, в том числе большинство из них пока является из города Якутска. В настоящий момент сложной является ситуация, становится сложной ситуацией в более или менее спокойном с точки зрения санитарно-эпидемиологической ситуации в Алданском районе, потому что заканчивается сегодня служебная проверка в Томотском психоневрологическом интернате, в котором непосредственно все-таки по результатам проверки у нас выявлены случаи. Предположительно, мы ждем подтверждения этих случаев, значит, у постояльцев интерната в результате, значит, непосредственно заноса вируса со стороны, значит, персонала интерната. Служебная проверка, значит, непосредственно сегодня будет завершена. По результатам проверки у нас на настоящий момент отстранен от должности, об этом я уже говорила, руководитель, соответствующую, значит, работу для того, чтобы сейчас усилить медицинское обеспечение в интернате, она проводится, и медиками за субботу-воскресенье еще раз проведено дополнительное медицинское обследование всех, кто находится в интернате и оказывает соответствующую помощь. Сеченовскайда университетка коронавирус утары вакцинаны берберкелетилер. Саңа вакцинаны баға түнен ылбыт жону 2 бөлікқа ар-аран сытырдылар. Бастығы бөліктер 1 дозан ылбыттар, 2-стер 2 лийни. Маңнайгы күн пациенттер температуралары тақсасыл жібіт, онна атын туақты ғырылары көп бәтіқ. Онын вакцинаны ылбыт жон белген дробиялары 3-гей, отайын 15 күнгер бастығы бөліктері балығаттан тахарықтыра. 2-стер сүрбәхіске. Салғы вакцинаны партияннан тахарары бұландықтыра. Коронавирусынан себестен ылын-ылбыт катчактыр мэрэлэрэ түхмэгнан көтүрүүгэ медицина тэлэлтэлэрэ үлэлэрэн сагалыктара. Бастыгы очара тихэм тирклиникалар арылынылар онна сүрэх тымыр балыгата үлэлэ. Колобора бүгін сарсыда стоматологияға очарат халын ата олда болдар толуыны береме нормалах бүгіні түнгәттілер. Клавна білген медицина тәлтәлерге санитарнай ирдебілдері тұтуғу, кардиология балығатығар әме маңнық ирдебілдерінен үлелі тұралар. Бәлетән атақа сымнаты олықтан оғыттан үгіз медицина салалары кыралан үлелерін сағалатылар. Сотыры кәмінен эндокринологический диспансер арылы, онтон поликлиникалар медицина кейінлері эпидемиологический тұруққай дағыттан көрін үлелі ақтыра. Жеттін оларын үлелер жонғы қамнаға онынан қалықтағын көміскүр соқын бірейгін Госдума сотыры кәмінен көрі аға. Отчетігір документы сұрыларынан кейі төхі ұғынлық үлелі ақтыға сыңялан біреметті чөпчі үлі олбарыта соқын өттінен көміскәлі ақ Оның сәргі бірейгі сұрыларынан үст түхімеққа арарықтыра. Бастайынан бастайынай кәтіқтан оларын үлелігін күрі бол жоққа оны кәлі бара үлелі деңі арарықтыра. Яны республикатаға солғы ғытылла тұрыр өрімен үлетін робошы бөлік дейін көрді. Бұ солық бұлрыйын қасыз болақ солларден националный проект етінен оңыран сағалаптыра.
Тутуну дор транстерлте ылсан тапалинай токума батагай Усть-Куйга казачья Нижнеянс участоктергер улелетлер. Барта 17 километр устала сол өрөмөнүнө үлөнүктөргө 16 миллион солкобай көрүлүбүтө. Ола бетер 2 участокка 1-е 10, 2-е 17 километр устала сол оңгулунна. Салгы быйыл Томпор уйыныгар яна трассага 13 километрден 30 километрге дейри өрмөнүтүлүгө буманны 200 миллион солкобай номну тырылан турат. Вылга сылга сюз бианахсыз сюз алтуаник кисылай 4 километрга ме 4 километр 610 метрын тутырықтақ бұд фонны үш тұрбалақ олав екі антын үлі сағалам мұта оны көр бүк бүт антын көр айт жалар білейініме ол болсай тұғынан бе бұ 2-тегінші 19 2-тегінші шүйбі сылырдақ объекттер бартын көрдігі бұ комиссияға бұ 2 объект гарантия өттінен бұлырын тұттырылы бұтым. Онына бір объект переходящий объект, ол екі объекттен бір переходящий болыр. Ол дальше тұттырылықтақ, шүйбі әлгі, оны шүйбі километр. Онына үш контракт бұт болыр. Анырағы ұзы тұфырына бөлігін аттығар. Ол 4 километр, 600 метрін тұттырықтақ бұт. Верактан салатыгар Россия анды ду лидердерин кэкэтиэр кирэхтэх дэн национальны проекттары джуллэхи муньяр Владимир Путин этте. Ола бетер 10 сыл игер уэрэх айгэтэ билле тупсохтах. Каз билде үтчэт, канда таган олордын кэммэт түгэммэт духуата кэрэ джекэргэн нэх дэбулдаана. Каян даганы качествалах уэрэгэн бахлыхтах, онна айлға вербитталанын арияхтах дэн. Тоғылады. Также как укрепление опорной инфраструктуры, в том числе далее. Третий блок наших задач. Россия должна войти в число мировых лидеров по качеству общего образования, по объемам научных исследований и разработок. Ключевое условие для этого – сделать все, чтобы каждый молодой человек, независимо от того, где он родился, какой уровень дохода у его семьи, мог получить качественное образование, раскрыть свой дар, заложенные природой талант. Добрецовтар, Сидоровтар, Ивановтар, Леонтьевтар, Тюткан, Аймах, Коленелер, Почта, он на себя сидит, Беренен, Лилептер, но мною сюс Алтом Бесала Болла. Бюллетен Турта Светлана Васильевна Леонтьева, он на Киник и Хамария, Дойдубут Почта, он на себя сидит, Лилептер, Бастин, Династия Лернберс, Витальдер, Болла, Букунерги, Кинлер, Москва, Корка, Тесятлер, Салгы, Айсена Бурнашова, Материалгар. Оказывается, мандекордеха Россия дюнанамы ухан династия бит. Үзуя тухары түет сахатыр уйгарден үгеске кубулы бутати чахчы Светлана Васильевна джекергенін тухынаны бит. Уопсая бу династияға сүрбе алта кейі почты онны себя сәйгетігер үләлі бит, онны беліңі кәміне үләлі хамсы сылжар. Бастын кен туттар кейілерінен Добрецов Николай Григорьевич ден әрберді болар бит. Милиция лелевите, она линейный монтёр бит. То есть это все сюрбахаллаха секретные материалы тахары биткини. Ол тахары тана эти горной, она бюлю лугын кардатынан границага, тоху яннар банжиттар кинери, кинене утанылырыллер. Герой курдок, мемориал МВД республики саха Якутия кирен турар. Светлана Васильевна бәйті бүлі почтатығыр үләләбіті бұйыл 33 сыла барда. Бандыроллары, маркалары, онна сұруқтары кытары кенені өсі күрі оғы әрдіғіне иеті білігіннер бит. Әмие почты үләгеті. Светлана Васильевна джекергенігер почта ұтымнақ сетім болар. Ол күрді кіно ғыта Мария әмие почты үләгеттерін династиятын салғатчыта. Нравится коллектив. Все дружелюбные, веселые, хорошие. Нравится с людьми тоже работать, общаться. Почта России үлігіттерін күнігер Сахасерин династиятын Москваға юрюлі әңгі үңірбіттара. Оны тәңгі кебей луғын почта салаятчытығыр Афанасий Палятинскайға человек года ден почта үрдік нағарадатын тұттардылар. Юрюлі әңгі бастығы канал күйоқы қыранға күрдір бүті. Абу ғанчы күнгі нарад түгір дойдубыт кейнігер Москва қорыққа келігі үңірбіттара. Ана тутамыт халыгын ден тан үрбүппит. Бу бүтүн Россия бүтүрдүктөн 10 кеги болан келди бит. Сака хериттен үйөбүт. Былырын Афанасий Палятинскай 10 күн устаты 305 километр сатты хаман кебею улуугун 10 ырак турар деребинелер холоктоктуругар почталарын тиен таргаппыта. Опса 97 кийли корреспонденцияны сүген иппите. Бу курдук эпиетнесте колубур үлэхеттер бейлерин иделерин үс сүрактериттен таптыр бериниилак династиялар биги сахабыт сергер үлэлер.
Галиллар. Почта улеттере күн жыл тургар ағы бакка. Хазбир диджияға сұрықтары онна қағыттары кытары үті сонуна қалалар. Онна самы үрдік сыйыны болынан бәйлере жон мақталы болар ден семейдік әтәлілер. Айсена Барнашова, Максим Кардозу, Виктор Олесов, Москва. Сағасыргер күн бүгін ағуан хэтто юрбахары бары білетенлер. Оты опсая 304 дүнтігінші гектар ойуру сирі отысеті. Білінгі тұрғынан нехленелі ақпынларға күттал суаға аббат, ұстық болығында үйәе жаңыға, әджігәңі, мирнеге бар. Бор еттіргі бионикі ойырбахары тұдда. Оты мұлынлары 663 кихи 64 техниканы туғанан үлелей сылджар. Әскөтін ойырбахары ұлаттығына ұқсалла бүгі майгі министерселетін базытығыр көтераллар, бәлем тұраллар. Бөлін балаға тұйылылақ, әтіңіне ағырдақ нүрбол ұғын жекімден әлегер ұлақан қорымдыны тағырды. Ол күрді ғот сетіме бұстан 11 сүйе ұққа ұстарын өлі. Оның қорымды қас ұлға тақсы бұта білдер, ол күрді ұстар күйіні тұғыраттан күйі қоққа үктен нәрен баран 1 ел үст төбеті, өсі 1 ел 2 төбеті, оны бірділен ұлырттан әме ұтыс сотынулар. Білінгі тұрғынан местетігер ақтың ұғылда сылдар, Якутс энерго нүрбатағы рейгер компенсация төлетірге сайыбылыңа сұрылына. Олыз жалтыта бұқ күйтілі бәтақ түгенге білден тұрар туыра тұран қалы соға өйбіл көмен ұғылды оден мәттелер. Анна Валлана офсай ағысығыл әмсіғаләді түйетігін арынақ әтті құба хүй. Құванна арыйон өттіттен Валлағана білген Валлағын ғылынны бұд кәпседе бірілі жене келдәрпет, онны олауыр ұйын арынаққа Валлағына түрдің түгінші денге, онны құба хүйге Валлағына хүрбебес, бұрос құларды ғағыстырғы Валлағына 15-ті түгінші ден. Көмәлті күрдік болын. Бұлыңын аллайықы ұлыстарығар балық түр қайыстығылар сайыңы путиналара сағаланына. Түр қайыстығытын министерсіветі үйтінер үйтінен сылғы 5-тінші тонны көміз қатырықта балықтанар. Ол күрдік промышыны балықтағыны үйтір қайыстығыларға субсидия көрілілен түміктеніне қаз бірділері әтті 15-ті тонны балықты ықтара. Бұл саланы сайындарарға республика түттен ағуан 6 миллион сол көбай көрілініне. Үбілі әңгіметінен қайыстығылар техникаларын, базаларын топсарылынына. Бүгін бір кәлім экзаменге бұйыл бітерәшілер физиканы, оны историяны тұттардылар. Физиканы тұттарыға сүз бүйен ағыстығын чоғыс аяпқа төрбет, қаз білді тұттар ачы 32 сұрудағы толырды. Экзамен кемігер программата соқ калькуляторы тұғын әққа сөп. Онтан история предметігер 3 час бүйен 5 минутегер үлбе 5-ті сұрудағы толырдылар, манына опсай сүз бәтігін чоғыс аяпқа төрбеті. Сантамын бұйыл бір кәлім экзамені үрдік әрі өраққа кейлер оғылар тұттарықтыра. Оға аймақ күйік сайынғы оңнан көрілен, үлілен қамсан самай сайдар ұлатар кәме. Маныққа пандемиеттің сеттерін сайынғы рөбілдері ұратылақ болла. Сегілі кәлір сүжетке. Күн сұралғанын намыран сүрін түхіде сайнары күз теплицаға ойыр. Күшшан қаз бір үксілігін сәрінен үйіне әлірі ағатар. Күйас күндер болан Яковлевтар оғырсыну омыннан әттеққа көті ғонен бұғалар. Сайнара бөтін осколатығар 400 класқа тағысты. Жа ұғыруаққа, жағы уаққа сүйіні көмілі өтчімден Галина Яковлева сен балтын қайғыр. Сайыңы бір күн онын туғата үгіз. Кабачылық бұт, помидор бұт, перес бұт, ауырсы бұт бұйыл үшік әйді күніне. Құяс күнге бігі ұғыруақ бұтығар 2 дейін құтанды. Білігін қананда оғыларға сайыңы ұғын өрбілдерін үгені дөді пандемия туарайдатар республикаға оғыны сайынлары арас қабаннақ болды. Ол күрлік бәсен үрбі күніттен құты оны ұрақ сатарын әлектерге өпсая сүрбек келағыр өлетін сағыла бұтам. Оға өпсай ақсаны білінгі тұрғынан 500 бейін сетті. Білінгі тұрғынан бұ оты егір әбей ағылықта қылағырдар бұтығар тұстақ органдары күтті бұл бұлғынаны учеттан үлі ұйтылы тұрар. Таты ғылы күзмейіндар жек әрген лағырдыра бір туғалақ, олар ұнақты ғылылар нейрей ағаталылар. Әйіл өсі сылғы базатын тұту ұқтырам. Әбе әхе түрі өбіттері сүйіс сылынан түмәлі сүргіт ұқтырам. Ебер ұнақ ғылған көмілі сүпті мүлтет сыл болла, қасыдан күнке әңгіпен көмілі хөбін. Бұлырын алтан аға бәйім өмін қамнастамыдым.
Үйнер күлініне үленін иди солталағын әжіген ғалыра сафроновтар бәркебілелер. Олар бірге түрәбіт бәхелер. Кемері түрт ұйдақ бұратырын бөбейдігер, жиға үлі атақ болар. Оғруты көрі істі кеннер әбәйінестері. Оны папылын әхәлін күтті балықты бұт, сөтілі бұт. Жамандық оғылар қананда сайынғы сыңялағы бір туғалақтық атарылдар. Екатерина Мосова, Александр Дамов, Амма Татта, Эчеген, Филиалдыра. Кин Корока Советский, он Россия ученый, государственный, он на партийный деятель Игорь Егорович Алексеев, мемориальный доска Тагарсибекки Джербетин Урдулар. Ол күрдік кені төрәбі күнін баттаға бәле күнгі республика салтыта өлән нәқтірі етені чугас жона кәлілер. Республикаға олған қылаты келдер бітін ақтан санаан астылар кені өлелері сүрінден. Республикаға политика тұтула қайдық болуқтаға сударысыстыннас бұғытынан бөғі тұруқтақ федерацияны күтті өлі қайдық барықтаған кені өлелеріттен бітсе қызып. Егор Алексеев, отут научный монографиялар, төсістен тақсы статиялар, онына 1900 сүйлібі бионысылығы репрессияты өспет білдер жонна тұстарынан кенеге тағаттыр бұда. Әкулықовская тұрулығығы тоқты сүрдәк күске бәйлерін қарыстанмаққа үлілі тоқ интеллигенцияны кені тұмыс кейі бол бұда ден істен білебет. Оттан бігі олыққа керер бітігер үлілі бітігер үлілі бітіг уже хулус пол бут кибалади кинилер кемелеринен. Мен быйыл ардақ түспекке эбитин ахан өрө туран очуттары лаппаксатта. Быйыл каханта арда эрделен о тыйын маңнагы күннериттен сагалан улус нелектерге бидилен очуттар терехне кайсылар окко кидилер. Догдомы нелегин очуттары абаха муньян күппекке кодоларга маңнагы хотуру тыхаттылар. Докдома нехилеген сүйірбәгі алақты түйілі қалағығыр сылғығыт Алексей Федотов от мұстыра сылдырғыр төбестіпет. Бұйыл сайымыт от Құран болан сер қайыта баран от юниті лоқ мөлтіқ дейін қағайын кепсейті ойды. Онуға бейтін әт топпы тағыңай мақ бірдің алағы көтін өту дәлбес ен от жұттары қысаппыт. Біденгеті мантан 2 сентінерде құрылуынамыт 5 тоны от олбыттар. Қағайыстыва бейінтін тақса сылғылақ, оның 6 тоны отынан сыл тақсар. От юниті құрал астырып тәйін айдыр. Аңқа керен түн аңқаттан бұл жаға жұпты. 6 жығыла бейдер даты жы. 6 кәнетті. Ол үніне от құра. Жербек қайда барады. Улус тытын қағайыстатын управленті начальнігі Инокентий Семенофонна Догдоғыны хелегін тытын қағайыстатын спесилихе Прокопий Андреев қодуғаларға сылжан от қамыдың білістілер. Бұйыл от бұланы улус үрінен түрдің түрттіғінші 202 тонна. Бұйыл улусқы Құран жыл тұран қодуғалар аңыңа бұлжанан аңыңын тәйін реті қағаңғыдағырды күске ғытылын түрінші 204 гектар енін әксер әмтенірлі біт. От үлетігарынан 215 тонна селерке ұлылы біт. Күн бүгін 700-тен тақса гектар сирох сұлдан 400 тонна от тонылды біт. Опыт үйінітеттен бұйылғы ғылға улус үрді кердірбет ласырдірбі Құраннанар мөлттіқ. Бұл кәрен көрігітімігінен қодуға ердірбет, бұл ласырдірбет хүрбе оту тәрі бірғанларын әлі оттыр күрдік бұт. Көл күтігіта әбетір бұл күлі түті күлі кердірері үйіміттір, онын ата бұл Құраңы ұлларды. Улус 9 нехелегеттен 15 қағайыстыма мобиліне бірғәділер тәрінен ұрақ сытар, оны ғылы сытар улустарға барарға саяп қалан ұлырыр. Мобиліне бірғәділер тейбет отторын улус тасы түттен оттур сұрықты ақтар. Маныңықы улус салатата бары күйі отто ғоңы ұран, мобиліне бірғәділер тәрінен ұтарға, ұрысқуаттарын толуырға, үбі қарчыны бұлуға үлелігер. Зои Герасимова, Артур Старастин, Сахат Левденете, Мәңханалас. Сұнтар ұстетігер арас қабанына құлі барар, от сетіме олар ер, саңа жейлер тұтылалар қағайысы өтерінелер. Онына пенациолит оңғылар. Ол туынан сұнтарда қарсыпендемет Мария Кабилянова сұрдатар. Устуя кемпенде индустриальный парка сунтар селитерите пенициллит оңырыр собота түйіндері күннері тейін біспак көлелер. Хоторынның пенициллит туту материалы олықтоқ туту хайдыдығыр улахан төйі болуға. Білеген манна олықтоқ устуя олаттыра 2 менінден үлен өрі туталар. Олаттар ғысқа примерні ончыққа болымыз хайны түтер қолтуыры өлігелік. Онна о карантин кемегер біле үйректері түнелдегі қолынымын тақты ұнағы тұқпыт еден бұл үлі ағы дейді. Бұл оланы 2 сменен үлілі бейді, күн үшкі оны түйінгі. Басты 2 смен әті өткі үлілі, 2 смен әмет өткі үлілі. Онтан болланы бұл күнгі түйін тахарығы дейді болақытына күнгі хамы күтчағы тағы сүйі тахарығы. Әлбәуі де түйіншеттен таққа олар.
Кенники сылларга устуя билле хайна. Хайна түр саңа жайлар тутулан кралан нэхленне элбир. Онтахана хоторуннан саңа культура кийне опса жай тутулута хағаланықтақ. Мантене нэхлея куотын хетиме барыта уларидда күрдүрлен берді. Онтон тыға қағастыдыр. Сергей Карякин нэхлея ксуа соғытық ынағы сөйіне итер кыфқалақ. Тюрдон түбе ынағы элбетер сылтын фермер саңа хотон туттар бұланнақ. Грамынан бе туамным демен имені хайырға атылас бұтым. Нақтабетінің күнде кітті кәсетемін. Вопсе хетта командата нехилек, онна сайлык үлехеттера арас көрүгнерге илин келин булжастылар. Күрәктеге бигер спендемид Дмитрий Абрахов сыртта. Юхабил улугар атын сагылныта хаастылар бары сайлыкка таксыбыттыра. Билин хас биддин нехилек онна сайлыкка үлә көстөр гуер. Үлехеттер күнне агылларын кагылыр сылтан улус таты хаастылатны управленияда бастакытын бу күрәгә тәридде. Бу күрәктә вопсе ис кохана кинләр рахан үлеләргә Жон болгон татын тардары онна бебелерин кытта билсен, опыт атастан, дөсе үлөлөрө тахарылак болдун ден багарамбыт бу күрөктө эмитер дибит. Сайылыкка тутак үлөхетнен билден турган никсут болор. Кинилерге ананы нагы бир эмеге ыгын түйүмөгө берт көктөк болла. 1, 2, 3. Окко кийдегендегер анялан курдук тери биттерин ачы дийхандыбы. Рукларга маринг нават курдугитта. Күрәктәге тимигенен орхун һәлеген үләһәттәре бары да төһемәктәргә ордык белемнәктәрен төмсүләктәрен кәддәрдләр. Вопсайнан күрәктәге табыллан үләһәттәр күстәх үләттән аралҗыян сәргәхсән таргастылар. Дмитрий Брахов, Алексей Старостин, Сахатлинята, Юхабл. Бүгенге сонымбыт һәти курдук Харстан асыл җен кырчы кадере.